In su sud de su Lìbanu ponet semper de prus in pistichinzu sa situatzione de su contingente italianu. Dumìnica sos cascos blu de sa missione Unifil los an isparados in tres ocasiones, patugliende sas àreas a furru de tres bases. Localidades innedda dae Shama, sede de su cumandu de su setore ovest ghiadu dae sa Brigata Tàtari, ube eris bortaedie che sun rutos cantos de razos imbiados dae Hezbollah e cassados in bolu dae sos sistemas antimissile israelianos. Unu militare italianu est istadu fertu a un'ocru, no est grave, a lu nàrrere su ministru de sa Difesa. A su sordadu, unu de sos dimònios, l'at deretu sucursu e assìstiu su personale sanitàriu de sa base. In una nota si leghet chi su ministru Guido Crosetto est in cuntatu chin su capu de Istadu Magiore de sa Difesa, su Cumandu Operativu de Vèrtice Interfortzas, su Cumandu de su Contingente Italianu de Unifil, pro àere agiornamentos totora de sa situatzione e de sas conditziones de su personale. In s'ìnteri s'esèrcitu israelianu sichit in Lìbanu chin operatziones terrestres contra a Hezbollah. Sichin fintzas a evacuare centros abitados, fintzas in sas àreas a sud de su riu Zarani. Prus de mesu milione sas pessones custrintas a lassare domo issoro dae cando est cumintzada sa gherra. Su guvernu italianu est pessende a sa possibilidade de che fagher torrare sos belle milletrechentos militares impinnados in in ibe. In sas dies coladas est istadu istabilidu chi cada movimentu de sos cascos blu at a dèpere s'at a dèpere detzìdere chin sas Natziones Unias. Pro su ministru Matteo Salvini est pretzisu a ragionare si si depet abarrare e cantu tempus. Sos sordados nostros, at sutalineadu, non sunt in cue pro fagher sa gherra e atacare ma pro difèndere. Su cuadru de sa viabilidade provisòria de Ruga Roma est cumpletu. Eris ant tancadu sa corsia de mesu e ant apertu sa rotatòria in prata Amendola e non b'at àpiu problemas mannos. In intro 'e die ant sighiu a traballare ponende sas transennas in cussu chi at a èssere su cantieri de sa metro e in intre note ant fatu sa 'e duas rotatòrias in prata Deffenu pro poder colare sos postalinos a banda a sa banda de su portu. Pro su tràficu in Ruga Roma dae como cumintzat sa prova bera e diant pòdere arribbare àteras novidades puru. In s'ìnteri in Cussizu Comunale puru bi sunt duas propostas pro minimare sos problemas de sos cantieris. Sa minoràntzia at presentadu una proposta prima firmatària sa cussizera de Forza Italia Roberta Sulis chi proponet de valutare su passàgiu de postalinos e taxi elètricos in ruga Garibaldi e in ruga Manno. In Nùgoro su disafiu in Cussizu Comunale colat a su pianu legale. Angelo Coda, ùnicu esponente de Sinistra Futura, no at atzetadu s'intima de su presidente regionale de su partiu Luca Pizzuto. Pro su cussizeri sa pretesa de li fagher mudare nùmene e sìmbulu no at fundamentu giurìdicu e l'ammentat s'artìculu sessantasete de sa Costitutzione. Dae sos bancos de sa minoràntzia non mancant sas crìticas pro custa situatzione. Pierluigi Saiu nat chi non s'ammentat de unu disafiu che a custu in su tempus coladu e acusat Giunta e Cussizu de perder tempus in cuntierras internas imbetzes de pessare a su bene de sa tzitade. Su Comune est a su 'e tres meses de esercìtziu provisòriu, ma sa magioràntzia est cumpata, cunfirmat s'apògiu a su sìndicu Emilianu Fenu, Dae su PD in Cussizu arribat sa cunfirma chi s'atividade amministrativa non si firmat e s'arribu, in Cussizu, su bintisete de martu, de su bilànciu. In Sardigna naschit Bios, unu polu nou dedicadu a s'isvilupu de tecnologias sostenìbiles e a su mudamentu industriale de su territòriu. Su progetu promòviu dae Eni e Fundatzione Sardigna l'ant presentadu custu manzanu in Tàtari. S'obietivu est de pònnere paris impresas innovativas, impresas locales, universidade e grandu partner industriales pro isvilupare atziones cuncretas in sos setores de sa chìmica birde, de sos biomateriales, de s'agritech e de su manizu de s'arga. Sa zona industriale de Portu Turre, a pustis de annos difìtziles, diat pòdere diventare su motore de una crèschida noba, puntende a chìmica birde e innovatzione, balorizende cumpetèntzias e infrastruturas chi bi sunt zai ma a manera prus sustenìbile. S'obietivu est de jucher su gadduresu in ziru peri su mundu. Laura Pirrigheddu, bintot'annos, cantante, autore e allenadora vocale de Tèmpiu, b'est resessinde chin Jana Studio e gràssias a su palcoscènicu de su programma Rai The Voice Generation, ube est partecipande chin d'una dischente sua de doich'annos, in cue at incantau sa giuria chin sa boche e sa limba suas. Naschia e creschia in Sardigna, Laura dae chimb'annos si ch'est tramudada a Lodi, ma su coro est abarrau in Gaddura. Sa passione pro sa mùsica e pro su gadduresu l'at fatu zirare s'Itàlia e non petzi s'Itàlia, in sos villàgios turìsticos, in sas naves e fintzas in Zanzibar. Como at sa base in Lombardia, ube at connotu a Luca Sala, autore de branos famados che a cussu chi at iscritu pro Sal Da Vinci e chi at bintu Sanremo cust'annu. E Laura at bortau e cantau in sos perfilos social suos pròpiu cussa cantone, in gadduresu. In s'istùdiu suo, ube iscrivet pro àteros artistas che a Bobby Solo e àteros chi ant partecipau a Sanremo Giovani, Laura Pirrigheddu imparat cantu a trinta allievos e fachet cursos de musicoterapia pro pessones chin disabilidade, chentza si ch'irmenticare mai de sa limba sua.